Buen día. Buen día. ¿De dónde vienen? De Bernal. ¿Y de dónde vienen? Bernal Bernal. Oeste, Quilmes. Bueno, y escúchame, ¿vinieron con? Con Joaquín Córdoba. ¿Y Joaquín anda en bicicleta o no anda en bicicleta? No, andaba de chico. Ahora, bueno, ya hace muchos años que no anda, entonces lo trajimos para ver cómo se desarrolla. ¿Qué edad tiene? 17 que cumplidos hace días. Es grande, bastante grande. Está bien alimentado. Muy bien. Bueno, y salió recién, se subió a la bici Sí. y bueno, vamos a ver cómo viene entonces. Sí, como... ¿Tienen expectativas? Y las mejores. Claro. Las mejores. Siempre positivo. Positivo. A Bueno. que todo puede hacer. Vamos que se puede. Vamos arriba. Hola, Joaquín. Hola. ¿Cómo va la cosa? Muy bien. ¿Lo ves estable? Muy bien. ¿Pedalea? No sé cómo pedalea. Una máquina. ¿Te gusta, che? Papá, mirá. Saludá. ¿Te gustó? Sí, un gusto. Gracias. Gracias a vos también. Toca flauta. La gente. Bueno, te agradezco mucho Te agradezco todo. mucho. Te agradecemos mucho. Sí. ¿La pasaste bien? Bien. nuevo. Sí. ¿Es nuevo? ¿Cuánto? ¿Vos quién sos? ¿La hermana? ¿Estás contenta que pedalea él? ¿Tu nombre? Juliana. Quedamos ahí con el testimonio. Juliana, gracias. Sí, me gusta.